Mae'n anodd credu bod 2 flynedd bellach wedi pasio ers i ni agor drysau pontio, a da ni ar drothwy rhaglen newydd sbon, Ionawr i Ebrill 2018. Wel, beth sydd gynnon ni ar eich cyfer chi? Y Tad, Theatr Genedlaethol, cynhyrchiad newydd sbon, fydd yn agor yma yn Pontio cyn teithio Gweddill Cymru. Mae gynnon ni gyngherddau Li gyda cherddorfa Philharmonic Lerpwl, y BBEC a cherddorfa Opera Cenedlaethol Cymru. 2 ŵyl, Gwyl Cymru Tsieina a Gwyl Gerdd Bangor. A digon o gerddoriaeth boblogaidd o Colorama i Cris i Gareth Bonello. Dyna ni'n edrych ymlaen i ail-lansio yn Clwb Comedi gan symud y noson o nos Fowrth i nos Iau. A bydd Can i Gymru yn fyw o Theatr Bryn Terfel ar Fawrth y cyntaf. A bydd Bryn ei hun yma yn canu am y tro cyntaf eriod. Da ni hefyd yn edrych ymlaen at gynhyrchiad newydd sbon gan yr hen ffefrynnau Cwmni Circus Pirates of the Caribbean a Room, Relentlessly Unstoppable Human Machine. Fydd yn agor gyda ni yma cyn mynd i'r Roundhouse yn Llundain. Digon fanna gobeithio i'ch denu chi yma. Edrychwn ni ymlaen yn fawr i'ch croesawu yma.